Dawqtsuif puq ma, iqnan ngar miqtmq aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq biflar ma. Aqjeq mirnae aqdui ha daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu gardzaq garkawv aq keuvle-eu ghawqmya pov aqdui ha-euq daefzir lafkhoer narhaq lar mae. Ngar Miqyaer-anr ghoe ma, ngar Miqyaer-anr jan ma, ngar Miqyaer-anr gaq ma. Aerkhawf ni iqnan ngaq-euq khoertav keuvle-euq khavbaev-anr ngar maqpi coer nya. Iqnan ngaq-euq khoertav keuvle-euq shaqzanq-anr ngar myavbir maqdov coer nya. Miqyaer ngaq-anr gaq-awr ngaq-anr sheuqghae-eu jeq mar aqjeq mirnae garkawv heudeuq ngaq-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-eu la? Ghawqmya pov iqnan aqdui ha Miqyaer-anr baenae narhaq luf, Miqyaer-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr iqbax taq-awr pyeuflar-euq garkawv-anr ghaq ba luf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer ghae-eu aryamq heu-anr nawr yawdaef daef-eu mirnae, garkawv teudeuq nawq-euq khoertav keuvle gar nawr yamawr-euq mae. Iqnan laer ghae-eu aryamq heu-anr nawr dzawrkeuv-euq mirnae, laqkhaq caer-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, aqdui ha-euq khoertav keuvle-euq gar yamawr-euq. Aqjeq gharduq-aq, nawq-anr bi dzawgeuf gharduq, aqjeq gharduq-aq, nawq-anr guiqlanq bif-eu gharduq, aqjeq gharduq-aq, nawq-euq saflar paw bihuiq bimanr lar-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr bi keuvle-eu tiqjeq jeq nav-anr aqyawf toeqmaeq naeqpaq-aer ghae-eu tiqjeq jav mae. Iqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-anr maqaer jircoer-eu ghawqmyani jav. Aerkhawf ni khar pyeuflar-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu mir-a laf? Maqawf-a. Khar keuvle-euq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer tav le pav nya mir-a laf? Maqawf-a. Teumirnae iqnan Miqyaer aqdui ha-anr bi cawba-eu ghaq Yawsanr Miqyaer laeqhmq naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer bi oe-awr, Aqda Miqyaer Yeqsur bi oe-awr, Yeqsur Yawsanr Miqyaer bi oe-awr, smr ghaq tiq ghaq-eu Miqyaer pyeuf-awr, iqnan zir Yawsanr Miqyaer-euq zir mirnae, Yawsanr Miqyaer-aq, aqjeq gharduq oe-aq, aqdui ha-anr cawba-eu ghaq pyeuf-awr, aqdui ha-anr cawba-eu laer aqdui ha naeq-aer Miqyaer nae bijawr taq-euq. Khoermirnae, shaq-eu zanq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq puqle ngae, aqdui ha-euq ghaq nae maqle pav nya. Aqdui ha-euq yasiq tsawrganr nae maq lavshaw nya. Aqdui ha-euq nuinoeq nuidur nae maqbaeq ler nya-eu jeq-anr cawba-eu ghaq Yawsanr Miqyaer mae. Heulof-aer ghae gar maq cawba naeq nar, aqdui-euq daefzir-anr heulof-aer ghae gar maq cawba-euq nar, Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui ha daefzir-anr jawr-eu maqjawr-eu khawf gardanr maqtsoeq nga. De, aernar teumirnae, Yawsanr Miqyaer-aq aqjeq-a laer aqdui ha maqbaeq ler gar cawba-eu, aqdui ha maqghaq ler gar cawba-eu, hawr nae aqdui ha-anr ymq-eu laer jawrluf mae. Aqdui ha nae maqmr pyeuf nya nya laer noeqtaq-eu jeq-anr cawba-awr bipyeuf ler-eu, aqdui ha nae maqcan dzeur nya nya laer noeqtaq-eu jeq-anr cawba-awr bican dzeur-eu, aqdui ha nae ngar maqmr nya nya maqdzanr nya nya laer noeq-eu jeq-anr, aqdui ha-euq nuinoeq nuidur nae maqnoeq kheu maqnoeq mawr nya-euq jeq-anr baenae cawba-eu laer Yawsanr Miqyaer jawr-eu mae. Nar teumirnae, aryaer huiq-eu, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer, nawr Yawsanr Miqyaer-anr siqduq-awr, Yawsanr Miqyaer gar mr gar siqduq-awr, nawr Yawsanr Miqyaer-anr nawq-eu pyeuf-eu jeq anaeq-awr, nawq-eu nuima nawq-eu ghawrmawr Yawsanr Miqyaer-anr anaeq-awr nae bi ymq ma laq? Yawsanr Miqyaer-anr bi cawba maqlor. Nawr Yawsanr Miqyaer-anr anaeq-awr bi cawba-euq nar, haeqnymr mirnav nae Yawsanr Miqyaer nawq-anr cawba-eu laeqhmq taq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-aq cawba-eu ghaq pyeuf mirnae, ghawqmya pov gardzaq garkawv pyeuflar-awr myavbir dov ngae, nar-eu gawr ngae, noeq maqdov ngae, yawqhar yawqha baftaeq taq-awr nae noeqshaq noeqshaq-aer jawr nya nya. Ngar aqjox-aer dzanr paq nga laer shaqyanq navluf nya. Ngar aqjox-aer ghae paq nga, aqjox-aer garkawv lavshaw paq nga, iqnan dzaq-eu gharduq aqjox-aer pov paq nga, aqjox-aer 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 laer yawqhar yawqha kamq taq-anr narhaq narhaq-aer jawr nya nya. Ngaq nae maqpyeuf nya-euq jeq, Yawsanr Miqyaer-anr anaeq ma. Yawsanr Miqyaer ngaq-anr cawba-eu ghaq mae. Awr, ngar Miqyaer jawr-eu siq, Yawsanr Miqyaer jawr-eu siq, nymq-mr ya Yawsanr Miqyaer-euq zir, Yawsanr Miqyaer nae bi cawba ma. Yawsanr Miqyaer jawr-eu ghaq ngaq-euq daefzir lafkhoer cawba-eu laer jawr mae. Ngaq-anr tsaq tsovnaeq taq-eu mae. Bi cawba-eu ghaq laer, bi yuf-eu ghaq laer, Hae, narhaq mawf-eu dawq, nawr Yawsanr Miqyaer nae bi cawba nar, Yawsanr Miqyaer-aq yawduq baw-eu nawq-anr cawba taef-a. De, iqnan ghawqmya pov aqdui ha, pyeuf-eu jeq-anr mawrle-eu shaqzanq-anr haw-awr nae, Yawsanr Miqyaer-anr ngaer nae jawr mya. Jawr mae. Jeq mirnae, shaq-eu yawq-anr khoer mawrle-eu khoer arhuini huiq maqsiq. Or, myavbir dov-eu jeq heupov arhuini huiq maqsiq. Or, gardzaq garkawv heupov ngaq-eu daefzir lafkhoer pyeuflar-eu ghaq maqpi coer nya. Or, tser ha bae pi coer ma, aerkhawf dawq khabae maqpi coer. Or, ngaq-eu daefzir lafkhoer pyeuflar-eu jeq aqjeq mirnae heulof-aer mawrlar-eu maqsiq. Ngar Miqyaer-anr jan ma ler, ngar laqkhaq, Miqyaer-anr ghaq ghoe ma ler. Maqdir nar ngaq-eu daefzir laqkhaq caer caer yawdaef yadaef jeq beu ler. Iqnan mrtsaq khoertav aqdui ha daefzir lafkhoer ghawqmya jeq shaq shawq-anr mur va-ir, suqsaq-eu hawqlanr-eu ghawqmya jav. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui ha naeq-aer bijawr taq-euq-aq, aqjeq gharduq-aq, cawba-eu ghaq pyeuf-a. Cawba-eu ghaq pyeuf mirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr cawba-eu laer 24 navli laeqhmq taq. Aerkhawf aqdui ha nae maqanaeq nar, aqdui ha taef-aer pipi-aer jawr nar, aqjeq-a, cawba-eu ghaq, or, nawr ngaq-anr taqpar baf caw naeq le de, ngar taef-aer baf ma, arnav shaq-awq ngir, daef-awq ngir, shir ngar taef-aer baf baf-aer can ma. Nawq nae mqbi cawba nar, cawba khoerghaq aqgar ir-a laer cawba mae-aq? Cawba nya mae-or, mqbi maqcawba nya. De, 10 nawq-anr jav. Nawr Yawsanr Miqyaer nae bi cawba maqlaq? 24 navli nawq-anr cawba gharduq laeqhmq taq de, ngaq-anr cawba gharduq laeqhmq taq. Ghawqmya pov ngaq daefzir lafkhoer ghawqghaq baqlar nar, Yawsanr Miqyaer aqgar ir maqsiq ngaer mya. Ghawqmya pov ngaq daefzir lafkhoer garkawv keuvle nar, ngar taef-aer baf taeq-awr noeqshaq noeqshaq-aer jawr mir. Yawsanr Miqyaer-anr maqpar noeqkeuv coer mir-a. Haeq heulof-aer ghawqmya pov pyeuflar aqdui ha daefzir lafkhoer. Aerkhawf ni, aqgeu jeq-euq garma lafkhoer, aqgeu jeq garkawv lafkhoer aqdui ha yale pav-awr nae ya can khawf ni, Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr cawba-eu gharduq laeqhmq taq laer taqngae. Khoermirnae aqdui ha taef-aer maqbaf coer, aqdui ha taef-aer maqpi coer nar, Yawsanr Miqyaer-anr baenae bi cawba. Yawsanr Miqyaer-anr anaeq, Miqyaer-anr anaeq lar, Miqyaer-anr ghaq ghoe lar, Yeqsur-anr ghaq ghoe lar. Smr ghaq tiq ghaq-eu Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr-eu-aq, aqdui ha-anr maqbi pyeuflar nya-eu tiqjeq garma maqjav. Aqdui ha-anr maq lavshaw naeq nya-eu tiqjeq garkawv maqjav. Aernar teumirnae nawr sheuqghaq baq-awr nae shaqzanq nafluf ngae, Yawsanr Miqyaer laer aer-eu heughaq-anr kur haw. Nawq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq za taef-a. Nawq-euq lafkhoer nawq nae maqpyeuf nya nga laer noeq-eu jeq-anr baenae pyeufler nya-eu garma dovlar taef-a. De, aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq cawba-eu ghaq pyeuf mirnae, aqdui ha yawshuif yawdawr dawr, yawtsaq yawdawr dawr laer mr-eu tsawrhaq, aqyawf-anr anaeq-eu tsawrhaq-anr baenae, aqyawf-anr har ghoe-eu tsawrhaq-anr baenae, aqyawf-anr har kur-eu tsawrhaq-anr baenae cawba-eu laer laeqhmq taq-awr nae jawrluf mae. Iqnan-euq zir-aq Yawsanr Miqyaer-euq zir ma. Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr taev tir laer cawba nya mae. Nawq nae bi cawba nar, nawr anaeq-awr nae bi cawba-awr aqyaer huiq-aq. Teulof-aer maqngeur nar, cawba-eu ghaq khawfni, aqlaeq aqjox par bi cawba le-eu nar, aqdui ha aqkawq maqbif nar. Khoermirnae Yawsanr Miqyaer jawr-eu hawr nae Yawsanr Miqyaer cawba-eu mqdur ler-a de. De, Yawsanr Miqyaer-aq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, har hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aer dzmq diq nae bijawr-aq. Jawr bijawr taq-eu, Yawsanr Miqyaer-anr maqanaeq, Yawsanr Miqyaer maqbi mr, Yawsanr Miqyaer maqbi ymq ni jawr bijawr taq-eu daefzir hawr nae, Yawsanr Miqyaer-anr anaeq-awr Yawsanr Miqyaer bi ymq-eu daefzir beugar de maq-or. De, aernar teumirnae, nawr Yawsanr Miqyaer nawq-eu lafkhoer taef-aer bijawr taq-eu ghaq pyeuf la tiqjeq maqbi mr ni, nawr taef-aer mr-aer aqkawq maqbif ni, hae, yawqhar yawqha sharnoeq lar. Yawsanr Miqyaer nae maqbi cawba ni lor, nawr taef-aer laejae laejae saqloq-ir laf. Hawr nae Yawsanr Miqyaer bi cawba nawr khawf laejae, Yawsanr Miqyaer khawf zmq, nawr khawf mr laer ghae nar huiq-ir manr-ir-eu Miqyaer-euq gar. Hawr nae nawq-eu daefzir khawf daefdav dzaqlar nya. De, maqtsanr dzeur nya nga laer noeq-eu jeq-aer tsanr dzeur nya, maqpyeufler nya nga laer noeq-eu jeq-aer pyeufler nya. Aernar teumirnae Miqyaer nawq-anr gaq, Miqyaer nawq-anr gaq. Teumirnae Yawsanr Miqyaer bijawr le-aq. Miqyaer-euq danyar aqsur ghaq laer, Yawsanr Miqyaer, Yeqsur-euq danyar aqsur ghaq laer Yawsanr Miqyaer, nawq-anr cawba-eu ghaq iqnan mirtsaq khoertav nawq naeq-aer jawrluf mae, nawq naeq-aer jawrluf mae. De, nar teumirnae Yawsanr Miqyaer-anr mqbi ngaer mawf nya. Yawqghaq navluf daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer-anr ovshaw-awr, Yawsanr Miqyaer nawq-anr cawba-eu ghaq mae. Yawsanr Miqyaer nae bi cawba-awq laer ghaq bif mawf mir-a.